Gipangkuha naman hira han aton Ginoo, ginanay liwat na-stroke, amo na gipakadto namon kay pira na ka semana or bulan ba na waray namon na mabibisita ngadto. So, aton una na Sabado, amo nagdesisyonan na makadto la anay kami, amo gintagaan hin higayon, medyo haro-harayo man gud ito. So, salamat han aton Ginoo kay bisan yana, panahon na ginhatag han aton Ginoo, bisan mauran-uran, pero adi kita na padayon na maghisgot han pulong han aton Ginoo. So, aton pagabasahon dinhi an pulong han aton Ginoo, sumala dinhi ha surat ni Doktor Lucas gihapon, Kapitulo 14, bersikulo, tikangon naton dinhi sa, dinhi la anay ha bersikulo 27. Aton basahon dinhi daw ay muti, Waray-Waray. 14, Pastor? Oh, 14:27. 14:27, nasiring didi, "Diri mahihimo nga akon tinun-an an bisan hin-o nga diri magpas-an han iya kalugaringon nga krus ngan